identifika ai-moruk iha Hospital Nasionál Guido Valadares, liuliu iha sala ICU menus, bankada Fretilin husu responsabilidade Ministériu Saúde. Deputadu bankada Fretilin, Antonino Doutel Sarmento kestiona, tanba iha Hospital Nasionál iha sala ICU nian, pasiente barak mak preokupa ho ai-moruk. Estok ai-moruk ne'ebé menus iha parte ICU nian, iha item rua, hanesan sedativu, ne'ebé baibain uza ba operasaun nian, no ida seluk ai-moruk jeralmente, ne'ebé atu trata konvulsaun relaksa, múskulu sira, ne'ebé toos ka tensaun maka'as. Nune'e husu ba Ministériu Saúde atu rezolve no tau atensaun másimu ba problema ne'e, tanba ho menus ai-moruk iha sala ICU, dala barak akontese kauza ba pasiente sira mate. Pasiente balu iha ospitál ne'ebá, ita-nia pasiente lubuk ida preokupadu. Liuliu pasiente sira ne'ebé tama iha ICU ninian. Sira preokupa katak bainhira pasiente sira tama iha laran, ai-moruk sira hanesan midazolam, ne'ebé maka sedativu ida ne'ebé baibain ema uza antes operasaun, ho ai-moruk ida naran diazepam. Jeralmente uza atu trata konvulsaun sira ne'ebé relaksa múskulu sira ne'ebé toos ka tensaun maka'as. Maibé ai-moruk rua ne'e ospitál ICU nian la iha. Ne'e la iha, ne'e Vise-Ministru haree oinsá atu husu responsabilidade ba ministra ho ninia vise sira, atu foku oinsá mak haree tau ai-moruk sira iha fatin ne'ebá. Ai-moruk sira hanesan ne'e la eziste iha ospitál sira-ne'e mak dala barak ba ema tenke mate, ema tenke mate de'it. Horisehik ha'u rasik haree iha ne'ebá ne'e realmente doutór sira mós haree katak ai-moruk ne'e la iha. Entaun osan barbarak ne'e halo saida, Vise-Ministru, para depois labele hola ai-moruk para atu tau atensaun ba ita-nia pasiente sira ne'ebé maka presiza tebes ai-moruk sira hanesan ne'e. I ida-ne'e, ne'e tenke fó atensaun ida ke másimu. Ha'u hanoin ida-ne'e mak bele dehan, i obrigadu barak. Enkuantu Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo da Costa promete, sei envia informasaun kona-ba situasaun menus ai-moruk iha sala ICU ne'e ba Ministra Saúde, hodi fó resposta ho lalais. Ohin señór deputadu Luis Roberto hateten kona-ba ita-nia inan ida iha Viqueque ne'ebé ke nia laran lakon tiha pagamentu terseira idade sira, mas konfirma fali i nia aguarda hela pagamentu ba nia direitu, espera ke bele akontese iha fulan Dezembru ne'e. Ha'u envia ida-ne'e ba Ministériu Solidariedade Sosiál atu bele haree i mós bele fó respostas imediatu. Antes ne'e, iha debate proposta OJE 2026, Ministra Saúde Elia dos Reis Amaral promete sei rezolve problema ai-moruk stock out ne'ebé sai preokupasaun iha públiku. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.